Nampak kayak gitu lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi ba'atha nabiyahu rahmatan lil alamin. Alhamdulillah الذي بعث نبيه شفاعة ليوم المحشر. الحمد لله الذي بعث نبيه وسيلة لوصيلة أمته لربه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وشرف وعظم على هذا النبي الكريم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أحيا سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. أما بعد. Yang mulia, yang sama-sama kita muliakan, yang wajib kita ta'zimi, yakni seluruh zurriyatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam dimanapun berada, yang mulia, yang sama-sama kita muliakan, para alim ulama, guru-guru agama, para asatid dan asatidah, tokoh-tokoh masyarakat, tutuha kampung dimanapun berada, wabil khusus kepada beliau-beliau yang telah berhadir di tengah-tengah kita, yang ampun maaf tidak bisa ulun sebutkan satu persatu nama bubuhantian teriring doa. Kita doakan mudah-mudahan bubuhan silin dipanjangkan umur, sehat wal afiyah, dimudahkan segala urusan, dikabulkan segala hajat dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan kita semua mendapatkan keberkahan daripada guru-guru kita. Amin amin ya rabbal alamin. Kemudian sama-sama kita hormati seluruh jajaran aparat pemerintah, hadirin wal hadirat. Alhamdulillah, alhamdulillah pada hari ini kita dapat berkumpul di tempat ini pertama-tama, yakni untuk saling bermuajah, untuk saling bertatap muka satu dengan yang lainnya. Guna diantaranya adalah untuk wasilul arham, untuk saling menyambung tali silaturahim. Kemudian mudah-mudahan dengan tujuan dan maksud yang sama kita datang ke tempat ini, yakni untuk bergembira dengan lahirnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian salawat serta salam semoga selalu tercurah ke hariban junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian berkenaan tentang acara pada hari ini, Masya Allah lah, artinya antusias bubuhan desa Pajukungan, yalah, banyak nang boleh jokong di sini. Alhamdulillah luar biasa antusiasnya lah luar biasa.
Ini kada gampang lah. Buhan pian yang mengadakan acara ini, masya Allah lah. Mudah-mudahan tujuannya sama lah, bergembira. Karena apa? Disebutkan di dalam kitab Hasyiah I'anatul Talibin juz ketiga. Mungkin di sini udah lihat pinanyani lah banyak pondokan. Biasanya kalau di pondok itu membaca kitab Syarah Fathul Mu'in, ya kada. Buka ke dalamnya hasyiahnya. Itu kitabnya ada 4 jilid. Buka jilid nang ketiga, juz ketiga buka. Karangan Syekh Abu Bakar Syata Ad-Dimyati I'anah itu. Syekh Abu Bakar Syata Ad-Dimyati sidin menukilkan di sana daripada kalamnya Imam Yafi'i. Apa di sana dijelaskan? Wa qala al-Imamul Yafi'i al-Yamani, dan telah berkata oleh Imam Yafi'i al-Yamani. Apa ujar Imam Yafi'i al-Yamani? Imam Yafi'i ini termasuk ahli fiqih, orang-orang biasa. Apa ujar sidin? Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan, barang siapa orang yang mengumpulkan untuk maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan, saudara-saudaranya se-Islam. Berarti apa artinya mengumpulkan orang itu? Apa artinya? Bahasa ruwanan, beundangan. Ya kan? Bahasa ruwanan dan pian sakampungan. Satu. Nang kedua, wahayya ta'aman, dan dia menyiapkan, menyediakan makanan seala kadarnya. Alhamdulillah adanya makanan. Makanan tuh barang aja, penyu putih secangkir, kuaci sebiji seorang, tawa di bepulas kah? Lambat habis. Seapa mampu lah, seapa mampu menyiapkan makanannya. Dua sudah. Nang ketiga, wa akhlaq makanan, dan di sana tempatnya tuh dibersihkan, membersihkan tempat acara. Apalagi ini masya Allah dedekorasi. Dedekorasi ini masya Allah. Tiga sudah, bersih aja pulang tempatnya. Yang keempat, wa amila ihsanan, dan di sana dikerjakan amal-amal nang baik. Oh jelas di sini amal-amal baik. Kita di sini wasilul arham, menyambung tadi silaturahim, wat'imut ta'am, membagi makanan di sini, dibacakan sholawat, dibacakan Al-Qur'an, ya jelas amal-amal baik. Wasara sababan liqiraati Maulidir Rasul, dan jadilah sebab untuk pembacaan Maulid Rasul. Apa balasannya? Jasan bubuhan sampean yang mengadakan acara ini apa? Ba'athahullahu yaumal qiyamah ma'as siddiqin wasyuhada'i wassalihin wa yakunu fi jannatin na'im. Maka akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala di hari kiamat kelak beserta orang-orang siddiqin, beserta orang-orang syuhada yang syahid berperang di jalan Allah, dan beserta orang-orang saleh, wa yakunu fi jannatin na'im, dan ia akan disediakan surga yang penuh dengan kenikmatan. Amin. Jadi nang dudi-dudi bila ada acara kayak ini lah, apa nang pian kau bentuk lah, apa nang kawa barang aja apa kada mesti dengan duit. Tarancak haja mendengar disebutkan dalam sebuah riwayat apa? Man kana lahu jahun falyatasaddaq bijahihi. Barang siapa orang yang diisi jabatan maka hendaklah bersedekah dengan jabatannya. Pian misal RT, RW, pembakal, camat, lurah, bupati, gubernur, presiden, DPR RI, DPD lain, Pak BPD, DPD memberi berdarah. Nanya tahu jalan lah. Ada jabatan nih di kampung, bersedekahlah dengan jabatan. Maksudnya apa? Bersedekah dengan jabatan itu, apakah jabatan kita nang dijulung oleh orang? Bukan pejabatnya apa? Caranya bersedekah? Nah, tanda tangan namanya. Tapi yang mau daerah kita sini nyaman, ada masalah lah. Yang coba masuk daerah Kalten, itu terkadang perlu izin hanya tuh kasihan mengadakan acara karena mayoritas kada Islam. Nah, karena pemimpinnya nang kada Islam bah sakit benar mengadakan acara kayak ini bermasalah yang jadinya tuh. Kan hanya tadi di Kalteng lah semingguan.
Ini tanda tangan tentunya lah, bukan lain nang pejabat itu menyumbang banyu lain, nang melancarkan urusan mana. Itu pejabat tugasnya. Mbah tepang amun kada ada bisi jabatan pang kaya papang, wa man kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi. Barang siapa orang bisi harta maka bersedekahlah dengan hartanya. Siapa kawa? Kawal 5.000 menjulung, kawal 5 juta 5 juta. Serapian aja, tergantung kemampuan masing-masing. Dan ampun, masalah sedekah harta tolong jangan basa sambatan. Maulah terhambatnya acara kayak ini biasanya karena akibat acara yang sebelumnya pernah basa sambatan akibat muntung. Contohnya bila ada orang yang indah potongannya atau potongannya indah berduit menyumbang 50.000 aja disambati. Nah ini kan udah bagus nih, udah bagus. Nah haji anu tukang aja berujung rumah warak genal menyumbang 50.000-nya. Kita kada tahu orang tuh walaupun rumahnya ganal, mobilnya ganal, kendaraannya ganal, maaf misal bininya pun ganal misal dah. Misal belum tentu duitnya banyak, belum tentu. Insya Allah di sini beratan ada kalau bisi kendaraan lah. Ada bisi kendaraan lah. Kita ambil contoh kendaraan Scoopy. Harga Scoopy itu kurang lebih kira-kira ya Bang lebih kira. Jangan disalahkan kira-kira itu banyak salahnya. Kira-kira harga Scoopy itu anggaplah 20 juta ya lah. Orang yang berisi Scoopy kendaraan 20 juta, apakah saat itu dapat dipastikan orang itu bersimpanan duit 20 juta? Kau dipastikan lah. Ada pasti. Orang membangun rumah misal rumahnya 150 juta. Apakah dengan orang yang berisi rumah 150 juta itu dapat dipastikan orang itu berisi duit 150 juta? Kada kawa dipastikan. Orang yang berisi mobil, harga mobilnya 200 juta. Apakah orang yang berisi mobil 200 juta itu saat itu dapat dipastikan memiliki duit 200 juta? Kada tentu ngitungin kasihan bisa mengkredit beri marah orang sugih kan potong potongan suka ada di mana berduit terus banyak kreditnya juga lah. Itu kalau kita katanya kita bisa aja tuh mengkiaskan diri kita seorang berapa banyak harta benda yang sudah kita miliki nominalnya sekian ratus juta sedangkan kita kada bisa duit sekian gitu. Sama kayak anak pemudaan biasanya agak HP iPhone gaya depan kawanan mana kamera pas main internet mau hotspot karena kawan nang di hotspot Android kamu pulang beri maras banyak lo biasanya tuh karena tujuh gengsian iPhone misal misal jadi jangan biasa sambatan berapakah tergantung kemampuan masing-masing awal 5.000 awal 50 bagus tuh lah bagus. Dua ada jabatan kadida harta kadida kiapa pang wa man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi. Barang siapa orang berisi ilmu maka hendaklah bersedekah dengan ilmunya. Ia pikiran pengetahuan paham masalah kamera paham itu ini serabaan gunakan. Ini duit kadida ada jabatan kadida umpat berpikir barang umpat berpikir adalah supaya ikut andil dalam acara maulid. Nang keempat wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq bi quwwatihi. Barang siapa orang berisi kekuatan maka hendaklah bersedekah dengan kekuatannya. Angkat tuh mangkat ya apa tuh? Tenda apa nang kawabiam umpat bebesu piring ka umpat mengawah kana ngapa ka ada aja tuh nang digawi asal bebantuan ini kada umpat nang memberi muarto lah bisi jabatan kada menyumbang jabatan kada menyumbang harta kada menyumbang pikiran kada menyumbang tenaga kada gawiannya ngapa menuduh oh yang itu tuh tatak tangannya tuh kayaknya bila ada nang itu tatak tangan jarijinya tuh kadang memberi muar bisa menuduh ini salah kada bagus ini ada manusia nang kayak itu nang raja tuduh nang main tunjuk tatak tunjuknya tuh kayaknya bila ada nang tatak tunjuknya tuh memberi muar benar apa iyanya menuduh mungkin ini ada macam-macam manusia di kampung tuh biarlah macam-macam jadi lah jangan itu empat macam lah. Jadi berusaha semaksimal mungkin apa yang kalau kita bantu. Kemudian berkenaan tentang acara pada hari ini masya Allah luar biasa lah memperingati maulid ini kita memperingati maulid ini luar biasa karena Rasulullah ini orang yang sangat berjasa kepada kita
berjasa benar tuh. Seandainya tuh, ini seandainya bang lah Rasulullah tuh kada diutus, kayak apakah kabar kita beritaan ini? Apakah? Hah? Nang kawarakat sealamanan ini nambah kumpul beritaan ini untung benar nih berkat Rasulullah nih lah. Seandainya Rasulullah kada diutus, kayak apa kabar kita? Ya kan? Ini bukan masalah menyembah berhala, bukan. Dahulu setiap orang itu ada kubunya. Kubu bubuhan nang sugih, kubu mangati juga kubu kelompok gitu sudah. Kelompok nang sugih lawan nang miskin itu beda. Bila nang sugih potongan kayak jadi raja, jadi tuan lah. Bila nang miskin dipandang dengan mata sebelah. Itu tuh. Dahulu tuh kayak itu. Bahkan sebelum Rasulullah diutus dahulu antar juriat. Ini juriat Bani Ano, ini Bani Lu'ay, ini Bani Amir, ini Bani Najjar, ini Bani Ano. Perbandingan tuh. Masalah nasab kekuatan. Dulu tuh kayak itu tuh. Tapi setelah Rasulullah diutus sama barataan ada apa? Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di sisi Allah di antara kalian itu adalah orang yang paling takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan seandainya kita tergolong orang miskin, perbudakan tuh masih pasti ada masih. Babinian makinnya bahari bilanya anak tuh lahir babinian itu aib besan keluarga. Arti aib itu apa? Memberi malu, memberi sopan keluarga. Mantinya bahari binian tuh seolah-olah kada ada harganya. Nah, dijual beliakan sekedar untuk pemuas nafsu laki-laki. Dak ada Rasulullah terangkat derajat bebinian, mati-matian sin memperjuangkan sampai menetes darah. Dahulu bila budak ya teh bepakaian tuh bakar udung kada, pakaian tenang paham ya sampai sini nih. Bilang alhesa sak handak untuk mengulang-ulai. Dulu tuh kayak itu tuh. Tapi setelah ada Rasulullah diangkat habis-habisan derajat binian. Itu luar biasanya tuh. Nah, itu teh. Tapi ampun maaf wah ini kita kenapa Rasulullah mati-matian memperjuangkan itu kenapa indah hendak bepaling ulangan. Wayah ini nang sugih sesama sugih aja, nang bakawan nang miskin lawan sesama miskin aja. Ada hakun lagi tuh nang miskin lawan nang sugih itu bakawan tuh pinanya lain level. Bahasanya tuh kayak ini darah memang badan sanak, tapi aku nih sugih ikam kada, duit kada badan sanak aja. Oh ya Allah, lapurun benar. Babinian ulangan. Allah Rasulullah mengangkat derajat habis-habisan. Kenapa jadi hendak bebulik ke masa-masa budak, kap masa-masa bebinian murahan. Binian murahan ya pakaian yang sahabat terbuka tuh nah. Wah ini kan banyak nang indah model hendak jadi budak jangan bahari. Wah ini dah. Maka dipuji-puji jadi budak wah ini. Nang bapakaian sahabat kekurangan kain, bakar udung kada, bebaju ke sini nah. Sebelah susu kelihatan ya kah? Seksi kekurangan kain beri maras itu. Pada hiarannya julen bila ada babinian tuh nang seksi lah. Ulun maras benar tuh kekurangan kain. Julen bila hendak kain datang ke rumah banyak aja tapi buruk tuh. Ada nggak kayak apa lah. Jadi itu lah. Itu luar biasanya jasa Rasul banyak jasa karena sidin. Banyak jasa kita karena sidin itu banyak benar. Jasa sidin itu banyak benar karena kita luar biasa. Kada kawat kita memberinya kada kawat. Tinggal kitanya aja lagi nang kayak apa lah. Mencintai sidin kah? Kada kah? Mutabaah lawan sidin kah? Kada kah? Inilah belum duduk dulu selamat Allah. Kemudian masalah kecintaan kita kepada Rasulullah. Nah, masalah kecintaan kita kepada Rasulullah ini bukan hal yang mudah, bukan hal yang sekedar dimuntung, bukan. Bukan sekedar dimuntung. Ada awal kita pandai dimuntung, harus ada bukti. Harus ada bukti. Sama orang-orang dahulu ia mentauhidkan Allah tapi kada mau mengumpati Nabi ya turun ayat apa qul katakan ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam in kuntum tuhibbunallah orang-orang kafir Quraisy jikalau kalian mengaku cinta kepada Allah mengaku ma'rifat kepada Allah fattabi'uni maka umpati aku Nabi. Nantinya kalau kita ambil-ambillah itu ada hikayat di dalam kitab Jawahirul Lu'lu'iyah. Insyaallah ada jenama aji di sini. Syarahnya kitab hadis Arba'in Nawawi.
Itu ada dijelaskan apa? Wa hukiya anna Ibrahim bin Adham, dan dihikayatkan bahwasanya Ibrahim bin Adham marwa bisukil Basrah. Sidin itu berjalan di pasar Basrah, berjalanan di pasar Sidin. Fajtama'an nasu ilaih, kemudian menggerumbungi manusia karena Sidin. Orang-orang besar, orang alim, orang wali lah, gerumbungi orang. Wa qalu lahu, berucap orang-orang tadi karena Sidin, ya Aba Ishaq, wahai Aba Ishaq, ma lana nad'u fala yustajabu lana. Apa yang membuat kami ini berdoa tapi kadang dikabul-kabulkan juga? Kenapa? Sidin menjawab, apa ujar Sidin? Li'anna qulubakum matat bi asyrati asya. Karena kebanyakan di antara hati-hati kalian tuh mati dengan 10 perkara. Nah, kita bahas 2 aja hari ini. Pertama, al-awwalu, pertama apa? Araftumullah falam tu'addu haqqah. Kalian mengenal Allah, kalian ma'rifat kepada Allah, mengenal Allah. Kan itu kan wajib tuh dalam kitab Zubat apa? Awal wajibin 'alal insan ma'rifatul ilahi biistiqamah. Awal diwajibkan atas manusia yakni mengenal Tuhan dengan seyakin-yakinnya. Ma'rifat kita kan sifat 20, tapi falam tu'addu haqqah, kada menunaikan hak-hak Allah. Mengenali haja, menggawi perintahnya kada, mengenali haja, pati Rasulullahnya kada. Itu mulai doa itu kada dikabul-kabulkan. Ini hati-hatilah bubuan nang majikan Tuhanan, hati-hatilah. Biar pian satinggi jubung kayak apa majikan Tuhanan, amunnya tetap syariat dilepas parai. Sudah aja jelas ayat wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidaklah kami utus engkau wahai Muhammad kecuali untuk jadi rahmat sekalian alam. Kalau secara ilmu balaghah, ma di awal-awal di tengah-tengah ada illah, itu menunjukkan apa begitu itu? Hasar, pembatas. Seolah-olah tuh kalau kita mengartinya itu apa? Tidaklah kami engkau utus wahai Muhammad karena hanya engkaulah satu-satunya orang yang menjadi rahmatan lil alamin, yang lainnya kada dengan kawannya. Itu luar biasanya Rasulullah tuh. Apa kita berhimmat majikan Tuhanan Rasulullahnya kada diumpati, diserahkan Allah taala diberikan Nabi Muhammad. Apa lagi? Nah itu tuh. Kalau kailah ada yang masih mengaji nang kayak itu tidak tahu Bang lah daerah sini. Banyak di mana-mana ada aja mengaji nang Tuhanan itu mau beri muhar. Salapah melihat. Satu, yang kedua, wasani yang kedua adalah za'amtum annakum tuhibbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa taraktum sunnatah. Kalian menyangka bahwasanya kalian tuh mencintai Rasulullah tapi kalian meninggalkan sunnah-sunnahnya. Merasa, mengaku, menyangka aku ini cinta Nabi sudah. Apakah dengan mengadakan acara kayak ini? Ini salah satu hanya aja. Tapi nang bukti kecintaan sebujur-bujurnya adalah mengumpati sunnah-sunnah Nabi. Nah, jadi meninggalkan sunnah-sunnah itu termasuk sebab doa kada dikabulkan. Nantinya sesuai ujar Rasulullah apa? Man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Barang siapa orang yang menghidupkan sunnah-sunnahku, maka sungguh orang itu cinta kepadaku. Dan barang siapa cinta kepadaku akan bersamaku di surga. Cinta itu perlu maumpati, kan man ahya sunnat di kalimatnya. Barang siapa orang yang menghidupkan, menggawi, mengerjakan, maumpati dengan sunnah-sunnahku, faqad ahabbani, maka sungguh orang itu cinta kepadaku. Jadi kita kada kau bakal aku cinta bila kada mutabaah lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaannya, sudahkah kita mutabaah lawan Nabi? Mutaba'ah itu mulai nang halus dahulu. Nantinya kan dalam riwayat apa? Adibu auladakum ala thalathati khisal. Didik anak-anak kalian dengan 3 perkara. Pertama, hubbun nabiyikum, hubbu ahli baitih, qiraatul Quran. Kita bahas ini hubbun nabiyikum, cinta kepada nabi-nabi kalian. Mulai kanak-kanak tuh kita didik ya apa caranya supaya cinta Nabi. Kayak apa di antaranya? Kita lajari tata cara Rasulullah. Oh, inya merasuk salawar lajari kanak-kanak tuh bila mamuruk salawar baduduk, jangan berdiri, batis kanan hanya batis kiri. Bila betapeh kanak-kanak tuh lajari mulai bawah memuruknya, jangan mulai atas. Bila nyaba baju mulai tangan kanan hanya ke tangan kiri. Bila bakima kimai mulai bawah. Merasuk sandalnya kita lihat, oh beduhul betis kanan. Itu kita didik. Karena idzan ta'ala ahadukum falyaqul bil yamin wa idzan nazal falyaqul bil shimal. Apabila hendak bersandal Nabi salah satu di antara kalian, maka dahulukan kaki kanan. Apabila hendak memacul dahulu betis kiri. Itu tuh nang halus dahulu kita. Terkadang kita nang halus ini kenapa dianggap remeh? Ampun maaf, masalah sunnah ini bukan masalah pahala kadanya, bukan.
berdampak dalam kehidupan sehari-hari. Contoh tadilah, belum tadi menjelaskan masalah tasarrul. Basalawar kan di antara ada basalawar itu berduduk dulu. Duduk tuh ini. Duduk kan masuk salawar tuh betis kanan dulu, hanyar betis kiri. Hanyar berdiri. Kalau nya berdiri di tupang masuk. Kada boleh ya? Bukan kada boleh menyalahi pada sunnah, berarti hukumnya jadi makruh dan madaratnya ada. Ini pondokan ada keloleh. Mengaji kitab Ta'limul Muta'allim lah. Karangan Syekh Zarnuji. Baca kalau buka bab ujung, sebelum ujung itu ada bab masalah yajlibur rizqa wa yamur rizqa. Buka di situ. Tadi dalilnya di Ta'limul Muta'allim tuh. Ujar Syekh Zarnuji di antara sebab nang maulah mawaris fakir, nang maulah mawaris fakir itu apa? Wat tasarwulu. Oh, iman basalawar dalam keadaan berdiri. Ayo pian bayangkan gitu aja tuh nah. Bermasalah dah kehidupan kita. Artinya tuh apa nang dilakukan Rasulullah itu bukan hal nang biasa. Kada kalau dianggap biasa-biasa tuh kada kawa. Nah, pasti ada manfaatnya dalam kehidupan sehari-hari. Artinya kita nang mulai halus dulu. Nah, halus. Becincin pian becincin lakian tuh duanya. Asal jangan amas lalakian lah, rasuk niatakan mutabah lawan Nabi becincin tuh. Ada pandang batu napa pian hendak berlian ya, hendak batu napa kasarah pian aja. Tapi niatakan aku becincin ini mutabah lawan Nabi becincin sirintak rasuk. Selama utasnya itu menempel di tangan pian, selama itu pahala mengalir. Kayak basalawar tadi, niatnya nutup aurat satu dan tata caranya mutabah lawan Nabi. Salawar tuh mereknya nang apa kah? Selama tata caranya kayak tadi, niatnya nang kayak tadi, pahala mengalir terus selama pelawak itu dipakai. Sandal hendak merek nipon kah, skiwai kah, krokodil cap biawak kah, barang aja. Tapi tata caranya tadi bila merasuk betis kanan hanyar betis kiri. Selama sandalnya itu dipakai, selama itu pahala mengalir terus. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Pahala, tapi bukan sekedar pahala, ada manfaatnya di kehidupan kita sehari-hari. Nah, jadi kita perlu tuntut lagi ilmu mutabaah lawan Nabi kayak apa sidin. Itu teh. Jadi bukan dari harga barangnya, bukan. Karena turun pada masjidnya amalakan kena turun betis kiri. Itu tuh. Kena halus dulu. Masalah makan kayak apa, lajari akan tuh mulai wajah ini supaya inya rikit di kepala. Nah. Rikit di kepala, kayak becincin tadi nih, toh becincin tuh kan, cincin tuh nak kiri ke kanan kan bebas saja. Memang kalau kita meneliti hadis, Rasulullah tuh tangan kanan becincin, rancak di kelingking, paling rancak tuh Nabi. Paling mu'tamad tuh dalilnya. Nang di kiri ini bang, nang di kiri ini nang memakai itu adalah Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Jadi menurut sahabat, ada mungkin cucu Rasulullah memakai malaini kainnya kecuali nya suah melihat Rasulullah memakai di sebelah kiri. Jadi bebas cincin tuh hendak kanan ke hendak kiri ke boleh. Tapi dua jari aja, jari kelingking lawan jari manis. Mutabahnya harus ada ilmunya juga, ada kesombongan gitu lah. Itu teh. Kayak makan yang perlu kita nih, pecah makanan gitu lah. Ya ada. Pecah makanan nggak? Sunnah makan tuh macam-macam. Pertama membasuh tangan, niatakan mutabah lawan Nabi. Batu makan tuh jangan bersandar. Ujian Nabi napa la akala muttaqian, aku kada suah makan bersandar. Innama ana abdun akulu kama ya'kulul abad wa ajlisu kama yajlisul abad. Hanya saja aku hamba ujian Nabi. Makan kayak apa makan hamba, duduk kayak apa duduk hamba. Ini dalam riwayat Rasulullah tuh rancak makan kayak ini. Ini nang paling rancak sih makan ini. Tapi ada dalam riwayat lain nang betalimpoh kayak tawarok tuh nah, tapi lintut tegepuk ada judin tuh. Kita dinto lah sebenarnya. Ada lagi cara makan tuh nang tarabbu' basila. Nah, basila. Saja tuh. Ada lagi ik'a tuh apa tuh? Bedongkong. Yang dihindari itu apa? Jangan bersandar, apalagi berabah, dan berdiri dihindari. Walaupun ada riwayat yang mengatakan makan berdiri itu boleh asal makanan nang ringan. Ada makanan nang berat pentol tuh ringan aja, coba makan 50.000 kanyang aja. Jadi nang duduk kayak ini apabila tak pakainya waktu cocok pentol, supaya jangan terlanggar nang makruh kan jadi penyakit tuh. Ada dokter neliti tuh tak cok pentol makan berduduk makan aja lagi supaya jangan terlanggar nang sunnah. Tapi cocok pentol dihitung
Tahu cucu-cucu kada kasihan paman pintol beri maras. Lah itu adalah itu di antara sunnah makan duduk. Tata cara makannya pulang anak perlu diterapkan lagi lah kanak-kanakan. Apa? Yang perlu kita ajarkan supaya cinta kepada Nabi, tata cara makan tuh tangan kanan. Bila tangan minum tuh dilajari, kan tangannya rigat. Nah, anak tuh bila minum tuh tangan kiri tuh dikawani tangan kanan. Gimana? Dan biasakan apabila sudah makan itu disuruh ini menjilati diriji. Ini sunnah sudah hampir hilang nih. Menjilati diriji hampir hilang dah. Ulun pernah makan di suatu ya restoran kada juga pang warung makan lumayan mewah. Suah ulun makan asik makan. Nangaran kebiasaan mulai di rumah dilajari kawitan di pondok itu juga jilatian. Jadi ada nama rawadi juga. Ding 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 jah lapar bener aja. Jadi hatinya mang dulu namai orang tua kada bakal nih. Tapi dalam hati lah hati. Adulun sambut kada. Kenapa? Dalam artian tuh umur sudah tua ya itu kada tahu masalah kayak itu malam-malam menyambat lapar bener. Sedangkan itu ajaran Rasulullah. Ujar Nabi napa itu hadisnya muttafaqun alaih ya sahih Bukhari sahih Muslim ada apa ujar Nabi idza akala ahadukum ta'aman apabila telah selesai makan di antara kalian akan suatu makanan fala yamsah asabi'ahu maka janganlah kalian menyapu jari-jari kalian hatta yal'aqa aw yul'iqa sampai jarinya itu dijilati atau dijilatkan. Dijilatkan itu kayak apa aja ini misal kisah dua laki bini baru romantisan. Nang bini mengucapkan jari jilake, nang laki mengucapkan jari itu romantis. Nang sudah bini praktek karena sudah di rumah. Belum nih, begini ya, jelumbu bang masih. Allah karim lah. Itu adalah bahkan dalam riwayat lain ujar Sayyidina Jabir radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu amara bilaqi asabi'i was-sahfati. Rasulullah itu memerintahkan agar menjilati jari-jari dan sahfah itu tempat makanan baik piring kah talam kah artinya lenges-lenges makan. Waqala beliau bersabda apa je Nabi umbah menyuruh tadi innakum la tadruna fi ayyi ta'amikumul barakah. Sesungguhnya kalian tuh kada tahu buhanmu tuh kada tahu di mana letaknya di dalam makanan kalian tuh andaknya keberkahan. Dalam sapiring nasi itu berapa biji nasi? Kamu hitungnya berapa ratus di situ. Tahulah di mana berkahnya kada tahu mantinya makan tuh lingis supaya dapat keberkahan di makanan. Tahu aja kalau berkah al barakah tuzidukum fi ta'ah yang namanya keberkahan itu ditambahkannya kepada kalian akan kau taatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tatkala makanan nang ada tuh nang berberkah kita makan itu awak tuh mudah beramal ibadah. Itu tuh maksudnya tuh lah. Jadi jangan kada lingis bahkan teks diingat tapi lu ingat anak kitabnya itu di Ta'limul Muta'allim. Di antara sebab nang maulah mewaris fakir itu adalah nang makan kada lingis. Makanan jatuh dibiarkan nang masih berisi itu masih kau dimungkinkan tuh. Di apa tuh dia pada dibiarkannya artinya kada lingis makannya itu di antara sebab mewaris fakir. Banyak lagi bang kalau kita bahas tuh banyak lagi lah sunnah. Betul bang kayak apa supaya tahu pernyataan kami belajar lah guru-guru nah banyak di kampung nah datangi pondok ada belajar karena al ilmu imamul amal wal amalu tabi'ah. Ilmu itu pemimpin amal dan setiap amal mengikuti ilmu harus ada ilmu. Disuruh kita belajar dan belajar itu pas sudah gurunya sanatnya jelas mondoknya di mana jelas dah belajar situ. Aduh ini ada pemilih menteri guru. Tahu pemilih lah. Pemilihnya itu bukan pemilih ada pemilihnya kita salah. Buka pian di dalam kitab Ihya Ulumuddin juz pertama buka di situ. Cari ya. Apa di sana dijelaskan? Fala yanbaghi li talibil ilmi ay yatakabbara 'alal muallim. Kada sepantasnya, kada sepatutnya penuntut ilmu itu bagi penuntut ilmu itu ia sombong kepada pengajarnya, kepada gurunya. Kayak pada antara kesombongannya itu wa min takabburihi
Talibil ilm, yakni bagian daripada kesombongan seorang penuntut ilmu alal muallim atas gurunya tadi adalah ayyastankifa 'anil istifadati illa minal marmuqinal masyhurin wa huwa ainul hamaqah. Ia tidak mau mengambil istifadah, tidak mau mengambil ilmu kecuali kepada orang-orang nang terkemuka, orang-orang nang masyhur. Bahasa ini tuh orang-orang nang viral. Bila ada viral, hakunnya belajar. Ini adalah wahwa ainul hamaqah. Ini adalah kedunguan yang sangat-sangat nyata. Hamak itu kalau di RTI dungo, kalau jahil bungol, kalau hamak itu sebenarnya tambuk. Lah anda tahu artinya pian, kita kadang nyambet tambuk luput juga lah. Dungo tuh artinya kaas pada bungol orangnya tambuk mana bisa manusianya. Jadi jangan babile. Selama wah ini lucu kan juga kadang. Nah, kadang segerigitan lah. Nang maulah ilmu itu kada berkah tahu lah. Kita ini terkadang katulahan pada kerasaan. Nah, nang manis tak kefagu ustadzih itu dalam kitab Al-Atqiyah itu. Nang menganggap inting keguruan ini nang degani. Orang kan menangati kada guru luar datang ke sini ayo aja hormati aja aduh Pak. Tapi Allah kadarnya aja. Menjelaskannya kan ada kalau nanti Nabi man istakhaffa bi ustadzihi, barang siapa orang menganggap enteng, menganggap remeh dengan guru-gurunya, ibtalahu Allah taala bi thalathati asya, maka akan ditimpakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan 3 bala. Pertama, nasiya mahafizah, hilang apa-apa nangnya hafal. Hafalan tuh tunggal dikitan hilangan. Nantinya ada share orang bahari, apa aja orang bahari. Katulahan itu buktinya nyata, ilmunya hilang, tiada terasa, akal pikirnya tiada sempurna, kada tahu lagi, luput dan kana. Dua, yang kedua, wakalla lisanuhu, tumpul lisannya. Yang ketiga, waftaqara fi akhirih, difakirkan Allah Taala pada akhir hayatnya. Ima fakir harta, ima fakir ilmu. Fakir harta masih kurang-kurang, fakir ilmu ini nang bahaya hidup jadinya. Maksudnya itu apa? Jangan menganggap remeh perguruan. Nang salah tuh kayak pengajian. Nah, datang guru luar contoh ulun nih, datang ke sini diagungkan, dimuliakan, kada salah. Memang man akrama aliman fakana makrama sab'ina nabiyan. Barang siapa orang yang memuliakan orang alim, maka seolah-olahnya memuliakan 70 para nabi, itu kada salah. Tapi nang tak salahnya di mana? Orang luar datang dimuliakan habis-habisan, sedangkan guru-guru nang di kampung nang melajari tiap minggu, apalagi nang di pesantren hari-hari melajari, pernah latihan memuliakan kayak gitu? Pernah kada? Ini pertanyaannya. Ini mulai ilmu itu kada berkah. Lain guru-guru luar, masya Allah mengagung-akan, guru-guru di kampung kayak kawanan. Ini soal adab dannya. Nah, lagi pun pesantren hati-hati. Guru nang melajari itu nang ianya, jangan terpengaruh lain guru-guru luar. Kita silahkan menghormati guru-guru luar, kira-kira silahkan. Tapi guru kita lebih daripada yang lain. Ini supaya paham, supaya paham ya. Kadang gerigitan dia pian, kadang waktu sampulun kayak tadi sampul orang-orang, masya Allah. Kadang guru kampung tuh tekipai, terpelanting. Pengawalnya kada butak dia rasa ulun kadang lah. Gerigitan guru-guru kampung utamanya lah. Ini lah misal kena kematian lah hari ini nah. Malam ini misal kematian, misal aja misal. Kira-kira pian mangnya ulun kah? Mangnya guru-guru di kampung kah? Nyata guru-guru di kampung ada mungkin mangnya ulun macam banjar nih, ada mungkin kan. Itu tuh contoh. Guru-guru di kampung yang utama pian supaya ilmu itu berkah. Ilmu ta'allum, ilmu didapat dengan belajar. Wal barakatu bil khidmah. Keberkahan ilmu itu didapat dengan berkhidmah, layani guru-guru di kampung tuh. Buan sidin nang melajari kita sembahyang, kayak apa cara mengaji. Terkadang nah, ada hira-hiran lagi lah perguruan lah. Nah, tiap minggu melajari parukunan, masalah tauhid, itu digana-gana perjuangan buan sidin itu luar biasa lah. Itu pahlawan yang sesungguhnya. Ada guru kayak apa kita lah. Ini kada terkadang. Ada tamu guru-guru luar, masya Allah, apalagi nang viral menyasah hilang ada ingat. Guru-guru seorang mansuh dia nonang kayak gitu. Itu adalah. Jadi mutabah lawan Rasulullah itu kembali kepada
ilmu. Lah minta rela ulun lah minta rela. Rashid siapkan mobil minta rela ini karena waktu terbatas kemudian langsung ke Banjar habis isa ulun langsung ngisi lagi lah minta rela seadanya. Mudahan ada manfaatnya gasan kita berataan. Mudah-mudahan berkat berkumpulan pada hari ini turun rahmat gasan kita berataan. Dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dosa kawitan kita baik masih hidup ataupun sudah meninggal mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan diluaskan rezeki kita nak halalan thayyiban, dimudahkan segala urusan kita fi taatillah wa rasulih, kabulkan hajat-hajat kita dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan sebagaimana berkumpulnya kita di tempat ini khususnya lingkungan Masjid At-Taqwa 2 tak kumpul pulang karena kita di surga beserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Nah kiranya lah itu aja yang dapat ulun sampaikan. Banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridha. Kalau kuai ada kata-kata ulun yang kada nyaman beuntian mendengar atau tingkah kelakuan ulun yang kurang nyaman beuntian melihat, ulun banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridha zahiran wa batinan. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma qadaya wasi الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى وسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى وسع الكرم يا ربي فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم.